Verkalýðsdagurinn ekki síður mikilvægur nú en áður. Samhugur virtist það meðal fólk sem mætti í kröfugöngu í dag. Forseti ASÍ varar við ásókn fjármálaafla í náttúruauðlindir þjóðarinnar. Hundruð bandarískra stúdenta voru handtekin þegar kom til átaka milli stuðningsmanna Ísraels og stuðningsmanna Palestínu. Mótmælin sem voru friðsamleg framan af verða sífellt harkalegri. Hörð gagnrýni kemur fram í umsögn fjármálaráðs fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Útgjöldin eru allt of mikil og mörg markmið þykja á reiki eða ótrúverðug. Kóranbrennur og þáttaka Ísraels er meðal þess sem hvatt gæti víga samtök til að beina spjótum sínum að söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva. Lögreglan í Malmö hefur stór aukið öryggisgæslu og segir ekkert að óttast. Sauðburður á Möðruvöllum í Hörgárdal er það bil hálfnaður og fyrstu lömbin komin út á tún. Bændur sofa í litlu hjólhýsi inn í fjárhúsi á milli þess sem ærnar bera. Gott kvöld. Verkalýðsdagurinn var haldinn hátíðlegur víða land í dag. Í Reykjavík var kröfuganga í blíðskaparveðri. Hjón sem tekið hafa þátt í 40 ár segja daginn enn jafn mikilvægan. Bifhjólasamtökin Sniglarnir óku fylltu liði neðan af Granda í háskólan í Reykjavík í dag. Hjólin voru í kringum 1000 og fremstur í flokki var forseti Íslands. Ertu vanur mótorhjólaakstri? Nei. En í mínum vinahópi eru mótorhjóla kappar og ég veit hversu mikla ánægju þetta getur gefið fólki. Frelsið að þeysa og finna svona smá spennu í loftinu en fara varlega og gæta sín. Kröfuganga lagði af stað frá Skólavörðuholti og gengið var niður á Ingólfstorg þar sem við tóku ræðuhöld og tónlistaratriði. Auðnist okkur að besla samstöðuna með því að byggja á mennskunni getum við breyst í ósigrandi afl. Við getum orðið líkt og náttúruafl sem ekkert getur staðið gegn. Yeah! Við þurfum bara sína baráttu hug, það margt óunnið í verkalýðsbaráttu. Það alltaf, má alltaf gott bæta. Það má alltaf bæta við og langt í landa mörgum sviðum. Finnst þessi dagur mikilvægur? Ég tel það. Já, að allan að hafa þennan eina dag þar sem allir standa saman og sína hvað kraftur býr í hópnum. Er þessi dagur jafn mikilvægur núna og fyrir mörgum árum síðan? Já, og við séum bara það sem hvað sem var í fréttinni með þessi vítnamesk húsir og svoleiðis og alls konar svoleiðis að allt af í gangi. Og við þarf alltaf að varna þessi kröf sem við erum með og réttur sem við erum með, já. Ég kem hérna því að ég bara verkalýðsinni og hef yfirleitt mætt hérna á fyrsta maður sem ég get. Finnst þér dagurinn jafn mikilvægur í dag og hann var áður fyrr? Já. Eru allir til að hafa alls konar flækjur og vitleysa í gangi í samfélaginu. En það ekki? Þetta minnir mig á Bakkabræður. Eða krakkar, eru þið til að dansa með mér? Ekki er kyn, þá keraldi leki í botninu sur í Borgarfirði. Það er engin botn í því sem ríkisvaldið ætlar að gera til að framfylgja kjarasamningunum. Hvers vegna tekur þú þátt í dag? Samstaða og aftur samstaða. Menntafólki, verkalýð, fólk af öllum þjóðernum og bara það er svo mikilvægt að standa saman. Og er þessi dagur þér mikilvægur? Já, ég hef gengið á 1. maí örglega í ein 40 ár og kannski lengur. Og ég held að þessi kraftur sem við finnum hérna, hann er ómetanlegur. Baráttudagur verkalýðsins var víðarhaldinn hátíðlegur til að mynda á Akureyri þar sem farið var í kröfugöngu. Safnast var saman við Alþýðuhúsið og gengið fylktu liði við undirleik lúðrasveitar Akureyrar. Þaðan lá leiðin í Hof þar sem búið var upp á skemmtidagskrá.
Finnbjörn Hermannsson, forseti ASÍ, flutti hátíðarræðuna að þessu sinni og galt hann sérstakan varhug við aukinni ásælni fjármálaafla í auðlindir þjóðarinnar. Það er deginu ljósara að íslenska velferðarsamfélagið stendur frammi fyrir mörgum áskorunum sem munu hafa mótandi áhrif á framtíð þess. Þessar áskoranir eru ekki síst fólknar í aukinni ásælni fjármagnsafla í auðlindir þjóðarinnar og sjálfan samfélagsauðin. Reynist íslensku stjórnmálamenn ekki færir að vernda almanna hagsmuni er raunveruleg hætta á að mikil verðmæti komist í eigu fjármagnsafla og annarra útvaldra. Hér á ég fyrst og fremst við land, raforku, kalt vatn, vind og varman. 300 stúdentar voru handteknir í New York og Los Angeles í gærkvöld vegna mótmæla sem hafa stigmagnast síðustu daga. Til átaka koma milli stúdenta sem styðja Palestínu og þeirra sem eru hliðhollir Ísrael. Mótmælin hafa staðið yfir í 2 vikur og stúdentar öll Bandaríkin hafa tekið þátt. Tjaldbúðir hafa verið reistar víða eins og þessar hérna í Columbia Háskólanum í New York. Stúdentar krefjast þess að skólastjórnendur slíti viðskiptatengslum við Ísrael og ísraelska háskóla ellegar halda þeir áfram að vera samsekir í hryllingnum á Gaza. Mótmælin voru friðsamleg lengst af, en síðustu daga hefur harka færst í leikinn. Í fyrrakvöld byrjuðu stúdentar í Columbia sig inni í einni skólabyggingunni og neituðu að fara út. Skólastjórnendur fengu engu við ráðið og kölluðu í gær á lögreglu sem réðst að lokum inn og rak fólkið út. Byggingin sem umræðir, Hamilton Hill, er sögufræg. Þarna hafa stúdentar í Columbia, sem þykja jafnan mótmæla glaðar en margir, oft látið í sér heyra og einmitt byrgt sig inni. Mótmæli vegna aðskilnaðar svartra og hvítra og mótmæli vegna Víetnamstríðsins voru skráð í sögubækur. Einnig hefur hitnað í kolunum á vesturströndinni. Í Kaliforníu háskóla hafa gagn mótmælendur sem styðja Ísrael mótmælt framferði stúdenta sem styðja Palestínu. Þeir mættu með hátalarakerfi til að halda vöku fyrir mótmælendum í tjaldbúðum. Þegar stuðningsmaður Palestínu reyndi að ræna hátalaranum, sauð upp úr. Stúdentar létu hnefana tala og notuðu jafnvel spýtur og annað lauslegt til að berja hverjir öðrum. Fyrr en varði köstuðu stuðningsmenn Ísraels skoteldum að tjöldum stuðningsmanna Palestínu. Look at what is happening right here. Absolute anarchy. Yeah. Oh. Lögregla var þegar í viðbragðsstöðu og greip inn í þegar átökin brutust út. En það var þó engin hægðarleikur. Piparúða var beitt gegn stúdentum. We have been facing this Zionist aggression every single night. The attacks have been relentless. But tonight they escalated to a whole new level. They started inciting violence. Þegar stúdentar vöknuðu í morgun hafði allt fallið í ljúfa löð. Óvíst hins vegar hvað kvöldið byrði skauti sér, en ljóst að mótmælin hafa færst á annað stig. Things are not going well, you know. People are like angry at each other. Lots of tensions going on. I just hope things can get resolved. Maybe some negotiations going on or who knows what will happen, but I just hope things get resolved right away. Viktor Traustason fær frest til klukkan 3 á morgun til þess að safna nægum fjölda meðmælenda fyrir forsetaframboð sitt. Úrskurðarnefnd kosningamála ákvað þetta þegar hún felldi úr gildi ákvörðun landskjörstjórnar að úrskurða meðmælendalista Viktors ógildan. Viktor skilaði meðmælalista 27. apríl og voru öll meðmælin að undanskildum 69 handskrifuð. Landskjörstjórn taldi að verulegir ágallar væru á þeim handskrifuðu og úrskurðaði framboð hans ógilt, en það var mat úrskurðarnefndarinnar að Viktor hefði átt að fá sama tækifæri og aðrir frambjóðendur til að bæta úr ágöllunum. Nái Viktor að safna tilskildum fjölda meðmælenda verða frambjóðendur 12 talsins. Áætlanir stjórnvalda í ríkisfjármálum eru ótrúverðugar og koma þar böndum á ósjálfbæra útgjölda aukningu ríkisins að mati fjármálaráðs. Öflugar COVID-aðgerðir og kröftugur hagvöxtur hafa gert ríkinu erfitt fyrir, segir varaformaður fjárlaganefndar. Fjármálaráð er sjálfstætt starfandi og er því ætlað að leggja mat á fjármálastefnu hins opinbera sem endurspeglast meðal annars í fjármálaáætlun. Nýjasta fjármálaáætlunin var lögð fram um miðjan apríl. Í umsögn fjármálaráðs um áætlunina segir að staða íslenska hagkerfisins sé góð samanborið við önnur Evrópulönd og jöfnur og lífskjör sé með besta móti. Skuldir séu ekki miklar í alþjóðlegum samanburði þótt vaxtakostnaður sé mikill.
Megin gagnrýnin snýr að eyðslu sem er stjórnvalda, einkum eftir COVID-19 faraldurinn. Samdráttur vegna faraldursins reyndist minni og skemmri en áætlanir stjórnvalda gerðu ráð fyrir og þegar dró úr kostnaði var svigrúminu eitt í ný útgjöld. Þessu var öfugt farið á hinum Norðurlöndunum þar sem útgjöldin voru öll komin á sama stað og fyrir faraldur ári eftir að honum slotaði. Í raun er Ísland ekki enn komið á þann stað. Það er mat fjármálaráðs að þessi útgjaldavöxtu sé ósjálfbær og það aðhald sem þó er boðað í fjármálaáætlun á næstu árum hefði átt að koma fram fyrr. Aðhaldið sé hins vegar óútfært og það drægi úr trúveruleika. Ekki síst ef litið til þess að útgjöld í fjárlögum síðustu ára hafa undantekningalaust farið fram úr áætlunum. Loks eru fyrirheit ríkisins sem sölu ríkisegna mjög á reiki. Óljóst sé hvaða eignir eigi að selja og þá skiptir máli hvort ríkið sé nú þegar að afla tekna af þessum eignum. Þá kom ekki fram hversu háu hlutfalli af eignasölunni eigi að nota til að greiða niður skuldir. Varaformaður fjárlaganefndar segir að í stóru myndinni sé umsögn fjármálaráðs jákvæð, en hann viðurkennir að erfitt hafi reynst að halda aftur af útgjöldum. Bæði vegna þess að í faraldrinum hafi verið pólitísk samstæðum að gera meira en minna og að efnahagsbatinn í kjölfarið hafi verið afar kröftugur. Hagvöxturinn hefur verið gríðarlegur síðustu þrjú ár og mikill með samanburðarlöndin og það er raunverulega þessi öflugi hagvöxtur sem er kannski að trufla okkur svolítið, en vitaskuld tekið undir það. Það má alltaf gera betur í rekstri ríkisins og þar með líka að ná niður gjaldahliðinni. Öryggisgæsla hefur verið stór aukin í Malmö í Svíþjóð í aðdraganda söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöða sem hefst á þriðjudag. Sérfræðingur segir fjölþætta ógn steðja að yfirvöldum en gestir í Malmö geti verið rólegir. Lögreglumenn sjást á hverju götuhorni í Malmö þessa dagana. Í leynilegri skýrslu sem lögreglan gerði í samstarfi við sænska ríkisútvarpið kemur fram að gert sér ráð fyrir 12 árásum, hryðjuverkum og því að óbrotnir aðilar reyna að trufla útsendingu frá keppninni. Yfirvöld eru meðvituð að Svíþjóð sé ofarlega á lista víga samtaka yfir möguleg skotmörk, til dæmis vegna kóranbrenna í landinu, en einnig vegna þess hve vinsæl söngakeppnin er meðal hinsegin fólks. Þá veldur þáttaka Ísraels í keppninni áhyggjum. Det stora problemet det är att vi kan få en mix av de här terrorproblemen blandade med legitima protester som drar väldigt mycket polisiära resurser. Vi har dels gasademonstrationer och vi har dels klimataktioner. Aktivister som kan tänkas vilja demonstrera inom så att säga lagens råmärken. De demonstrationerna kommer att behöva övervakas. Ovanpå det så har vi det här terrorhotet. Söngvakeppnin í ár er með stærstu verkefnum sem lögreglan í Malmö hefur staðið frammi fyrir. Hún nýtur liðsauka frá lögregluembættum alla Svíþjóð en einnig frá Danmörku og Noregi. Yfirvöld segja að gestir hafi ekkert að óttast. Jag tycker att man ska gå dit och njuta utav det här evenemanget och ha kul. Om man ser någonting konstigt och för det mesta så brukar man förstå som så att säga civilperson om det är någonting konstigt på gång. Då tar man kontakt med myndigheterna och rapporterar det. Kan man känna sig trygg? Absolut. Og fulltrúar Íslands í keppninni heldur til Malmö helgina og hafa verið þar við æfingar síðan. Gunnar Birgisson er sömu leiðis í Malmö að fylgjast með í aðdraganda keppninnar. Gunnar, verðið þið mikið vör við þessa auknu öryggisgæslu í borginni? Já, Birta, það nú bara þannig að þegar að jafn stórir og svona veigamikli viðburðir og söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöða er haldin í bæ eins og Malmö að þá er bara mikil öryggisgæsla og við erum varir við það meðal annars í dag að það var svona enn auknari öryggisgæsla ef svo má segja því að hér fór fram úrslitaleikur í sænsku bikarkeppninni í fótbolta þar sem að Malmö og Djurgården mættust í æsispennandi leik þar sem að Malmö hafði betur í vítaspyrnukeppni þannig að það má alveg segja að það sé aukin öryggisgæsla í borginni eðlilega vegna stærðargráðu viðburðarins og ja, við getum allavega sagt fullu fötum að okkur líður vel hér í Malmö og erum örugg sömuleiðis. Nú hefur þáttaka Ísraels í keppni verið mjög gagnrýnd víða. Er sérstök öryggisgæsla í kringum ísraelska hópinn og er andrúmsloftið eitthvað í öðruvísi kringum þau en aðra keppendur? Við svo sem getum lítið sagt til það vegna þess að Ísrael er hvorki með okkur á hótelinu né að er að keppa í sama riðli og við í undankeppninni. Þau keppa á fimmtudeginum en við á þriðjudeginum og þannig að þau hafa lítið skarast á við okkar æfingar þannig að það er raun ómögulegt fyrir okkur að segja. Nú 6 dagar í að heyra stigi og svið, hvernig ganga æfingar og undirbúningur? Seinna æfingin eða önnur æfing öllu heldur var í dag og fór fram í Malmö Arena og gekk
Já, að mínum mati allavega frábærlega en sá sem kannski betur til þess fallin að svara fyrir það Rúnar Freyr Gíslason, framkvæmdastjóri hópsins. Rúnar, hvernig svona hefur þetta gengið hingað til? Það hefur bara gengið alveg eins og í sögu. Engin vandamál komið upp og við bara njótuðum þess að vera hérna í hópi þessara 37 þjóða sem að taka þátt í keppninni ár. Og Hera blómstrar, hún er þekkt, ansi þekkt í þessum júruvísun heimi, bæði meðal aðdáanda og fjölmiðlafólks og það mann eftir henni frá því 2010 í Oslo þegar hún keppti síðast og hún býr svo sannarlega að þeirri reynslu, er alveg frábær í viðtölum og öllu viðmóti. Æfingarnar hafa gengið vel, við vorum með aðra æfingu eins og þú sagðir í dag og þá small allt. Við erum að gera talsverða breytingar frá því heima á sviðinu þar. Þannig að við erum stolt af atriðinu og hlökkum til að sýna þjóðinni það hérna næsta þriðjudagskvöld. Það held ég, við segjum þetta gott hérna frá Malmö í bili. Við höldum að sjálfsögðu áfram að flytja ykkur fréttir á vefnum og sömuleiðis í fréttum. Takk fyrir það, Gunnar Birgisson í Malmö. Sauðburður í fullum gangi og ekkert frí á sjálfara verkalýðsdaginn. Sauðfjárbændur í Hörgárdal hafa komið fyrir hjólhýsi innan í fjárhúsi. Þar leggjaði sig á milli þess sem ærnar bera. Á Möðruvöllum í Hörgárdal eru fyrstu lömbin komin út á tún. Sauðburður þar hófst upp úr 20. apríl og stendur nú sem hæst. Nú máttu taka. Það er allir sólarhringurinn. Ég er á vakt hér frá kvöldmat og fram til 7:00. Og svo kemur maðurinn minn og hjálpa mér. Og sauðburðurinn spyr sko ekki að því hvort það sé baráttudagur verkalýðsins. En það er bara gaman að sjálft vera hérna í fjárhúsunum og hugsa kindurnar. En þetta er fyrst í maí, ég meina að ég hleyp hér fjárhúsin. Ég fer ekki til fyrsta maí hlaupið. Nú þegar hafa 150 lömb komið í heiminn á Möðruvöllum. Birgitta segir ærnar óvenju frjóar í ár, margar hverjar þrílembdar og sumar jafnvel fjórlembdar. Í sauðburði í nógu að snúast, í raun svo miklu að oft gefst ekki tími til að fara heima að leggja sig eða gera nokkuð annað. Við því vandamáli hefur Birgitta fundið lausn. Hér sef ég. Þú fer vel mig hérna í draslinu og drullinni. Og hér rúmið mitt. Hér æðislegt að vera. Líkt og þekkt komast bændur sjaldan í frí, en Birgitta segist alveg upplifa útilegu stemminguna í hjólisinu í fjárhúsinu. Henni finnst ekkert erfitt að festa svefn innan jarmandi kindurnar. Það alveg afslöppun að vera hérna frá, sko. Vera einn hérna frá með kindunum, það mjög gaman. Og þá að veðri. Það hefur verið sólríkt á vestanverðu landinu undanfarna daga, en breytinga nú þar að vænta. Það sem lægð komin vestur á landinu og mun hún gefa af sér suðlæga átt með úrkomu á köflum. Austanlands verður hins vegar lengst af þurrt og vænta má góðra sólarkafla þar slóðir. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Hlauparinn Baldvin Þór Magnússon bætti eigið Íslandsmet í 5000 metra hlaupi utanhúss 12 sekúndur í gærkvöld og var hársbreidd frá því að tryggja sér sæti á EM í sumar. Hafnarfjarðarliðin Haukar og FH gátu tryggt sér farseðil í úrslita einvíginum Íslandsmeistaratitlana í handbolta, karla og kvenna með sigrum á Fram og IBF. Og sundmaðurinn og ólympíufarinn Anton Sveinn McKee bjartsýnn fyrir tillögum sem að kynntar hafa verið fyrirkomulag afreksstarfs á Íslandi. Þetta og fleira til í íþróttum hér rétt á eftir. Áðurnu kveðjum skulu rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Verkalýðsdagurinn ekki síður mikilvægur nú en áður. Samhugur virtist það meðal fólk sem mætti í kröfugöngu í dag. Forseti ASÍ varar við ásókn fjármálaafla í náttúruauðlindir þjóðarinnar. Hundruð bandarískra stúdenta voru handtekin þegar kom til átaka milli stuðningsmanna Ísraels og stuðningsmanna Palestínu. Mótmælin sem voru friðsamleg framan af verða sífellt harkalegri. Hörð gagnrýni kemur fram í umsögn fjármálaráðs fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Útgjöldin eru allt of mikil og mörg markmið þykja á reiki eða ótrúverðug. Kóranbrennur og þáttaka Ísraels meðal þess sem hvatt gæti víga samtök til að beina spjótum sínum að söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva. Lögreglan í Malmö hefur stóraukið öryggisgæslu og segir ekkert að óttast. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúv.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku að vanda. Þessum fréttatíma er hins vegar lokið. Verið sæl.